תודה, תודה נחמה. הײַנט טרעפֿן מיר זיך אין דער ראַם פֿון Learn Yiddish and Yiddish Literature Online. הײַנט איז דער זעקסטער פֿעברואַר 2024, און דאָס איז מן־הסתּם אונדזער טרעפֿונג נומער 300 אָדער 301, איינע פֿון די ביידע. זוהי הפגישה שלנו היום, השישי בפברואר 2024. היום חמישי. סליחה? היום חמישי בפברואר. חמישי, נכון. היום זה חמישי בפברואר. כן? נישט דער זעקסטער פֿעברואַר, נאָר דער פֿינפֿטער פֿעברואַר 2024, חמישה בפברואר 2024, ואנחנו נפגשים במסגרת Learn Yiddish and Yiddish Literature Online בזום, וזוהי נדמה לי פגישה מספר 300 או 301, אחת מהשתיים, ואנחנו באמצע קריאה של התרגום של יהואש של פרשת נוח בתנ"ך, אבל לפני שהתחלנו להקליט, היו לנחמה מספר שאלות. לפני שהתחלנו להקליט, נחמה שאלה שתי שאלות. נחמה, יש לך עוד? לא. או, אפֿשר נאָך אַ זאַך, אָבער עס קען, בבקשה. איך קען תשאלי. וואַרטן. No, איך וויל וויסן, אויב עס איז אַן essay וועגן ייִדיש, נישט אַ געשיכטע. אוקיי, איר נאָר, ווילט פֿאַרשטיין, אײַער פֿראַגע זאָגט, אַז איר פֿרעגט אַ פֿראַגע, צי עס איז פֿאַראַן אַן essay וועגן ייִדיש, וועגן דער שפּראַך. יאָ, קען זײַן אַ biographical essay, a personal essay. גוט, עס זענען מן־הסתּם פֿאַראַן אַ סך אַרטיקלען וועגן דער ייִדישער שפּראַך. איך מיין, אַז למשל, אויב איר וועט דאָס קענען לייענען אין אויף העברעיִש. ניין, ניין. אַהאַ. אָבער okay, דאָס איז וועגן ייִדיש, אָבער אין גוט, העברעיִש, וועגן okay. אויף אַן אַנדער שפּראַך. נו, זאָג, זאָג אונדז, ווער איז דער שרײַבער? איין מאָמענט, איך פּרוּוו זאָגן, אויף ענגליש וועט איר געפֿינען בײַ, ווי הייסט דער זון פֿון מאַקס ווײַנרײַך? Oh, Uriel Weinreich. אוריאל ווײַנרײַך האָט זיכער געשריבן וועגן דער געשיכטע פֿון דער ייִדישער שפּראַך. איך געדענק אָבער נישט, וווּ דאָס איז געדרוקט, אָבער אויב איר וועט אַרײַן אין Google און איר וועט שרײַבן אוריאל ווײַנרײַך Yiddish language, מן־הסתּם וועט איר געפֿינען. אויף ייִדיש האָט איר צוויי בענדער, two volumes, פֿון מאַקס ווײַנרײַך. כן? מאַקס ווײַנרײַך האָט אָפּגעדרוקט צוויי volumes, צוויי בענדער וועגן דער געשיכטע פֿון דער ייִדישער שפּראַך. און דאָס וועט זײַן פּשוט, אויב איר גייט אַרײַן אין Google און איר שרײַבט מאַקס ווײַנרײַך, די געשיכטע פֿון דער ייִדישער שפּראַך, וועט איר דאָרטן געפֿינען. דאָס זענען צוויי בענדער. איין מאָמענט, איין סעקונדע. דער ערשטער באַנד, וואָס מאַקס ווײַנרײַך האָט געדרוקט, איז אַ אַרבעט וועגן דער ייִדישער שפּראַך. און דער צווייטער באַנד, דאָס זײַנען די notes, די הערות. ווען ער דערמאָנט אין ערשטן באַנד פֿאַרשיידענע זאַכן, אין דעם צווייטן באַנד זענען פֿאַראַן הערות, notes, וווּ ער דערקלערט אַ ביסל מער, וואָס ער מיינט און פֿון וואַנען ער האָט גענומען דאָס, וואָס ער זאָגט אין ערשטן באַנד. איך מיין, אַז אוריאל ווײַנרײַך און מאַקס ווײַנרײַך, דאָס זענען די בעסטע מקורים, די בעסטע sources פֿאַר ענטפֿערן אײַער פֿראַגע. און אויף העברעיִש? אויף העברעיִש האָט איר אָדער חנה שמערוק, ח' נ' א' שמערוק, אָדער, אויב איך האָב נישט קיין טעות, אויך אוריאל ווײַנרײַך, און דאָס, אויב איר שרײַבט אין Google, מן הסתם חנה שמערוק ייִדיש, אָדער אַפֿילו אוריאל ווײַנרײַך ייִדיש, אויף ייִדיש, וועט איר מן הסתם געפֿינען. עס זענען דאָ צענדליקער אַנדערע עסייען, אָבער די, וואָס איך האָב דערמאָנט איצטער, זענען די מער עקזאַקטע און די מער אָרגאַניזירטע אַרבעטן וועגן דער שפּראַך און וועגן דער געשיכטע פֿון ייִדיש. כן. איר האָט נאָך אַ פֿראַגע, איידער? No, איך זוך באַזונדער אַ ביאָגראַפֿישע essay, נישט אַן אַקאַדעמישע און ווי ווען איר זאָגט אַ ביאָגראַפֿישער essay, אַז איר זאָגט ביאָגראַפֿיע, דאָס איז פֿאַרבונדן מיט אַ באַשטימטן מענטש. איז וועגן וועמען זוכט איר, וואָס האָט געשריבן וועגן ייִדיש? איר האָט געזאָגט פֿריִער אַן essay. אַן essay איז וועגן דער געשיכטע פֿון ייִדיש. אַ ביאָגראַפֿישער אַרטיקל, דאָס איז פֿאַרבונדן מיט עמעצן, האָב איך דערמאָנט. מאַקס ווײַנרײַך און אוריאל ווײַנרײַך. כן? אויך פּראָפֿעסאָר חווה טורניאַנסקי, כן? אויב איר שרײַבט אויף ייִדיש חווה טורניאַנסקי, ייִדיש, מן הסתם וועט איר אויך געפֿינען, וואָס זי האָט געשריבן, און אויך חנה שמערוק. שמערוק דאַרפֿט איר שרײַבן חנה ח' נ' א' און שמערוק שין מ' עין ר' ו' ק'. Okay, אַ שענעם דאַנק. Okay. איך שטעל זיך פֿאָר, אַז עמי וועט קומען אַ ביסל שפּעטער. דניאל איתנו, דניאל הגיע. שלום דניאל. שלום, שלום. שלום, דיברנו עכשיו, נחמה שאלה על מאמרים על ההיסטוריה של יידיש, ועניתי לה כמה תשובות. אנחנו עכשיו, כמו שאתם זוכרים, באמצע הקריאה של התרגום של יהואש של פרשת נוח מהתנ"ך. אבל אם יש שאלה לפני, מישהו רוצה לשאול עוד שאלה, בבקשה, לפני שאנחנו מתחילים. או, מאַכן אַ לעבן. איך האָב געפֿרעגט וועגן. מאַכן אַ לעבן, דאָס איז מסתּם אַ איבערזעצונג, אַ קאַלקע, ווי מיר זאָגן, פֿון אַן אויסדרוק אין אַן אַנדער שפּראַך. כן? ווי איר האָט געזאָגט, נחמה, איידער מיר האָבן רעקאָרדירט, to make a living, קען זײַן, אַז דאָס איז אַ קאַלקע, אַ איבערזעצונג פֿון to make a living. ווײַל to make, מאַכן, דערמאָנט מיר מן הסתם, אַז אפֿשר דאָס קומט פֿון ענגליש. כן. און ער מאַכט גוטע געלט. יאָ? די זעלבע זאַך? ער מאַכט גוטע געלט קען אויך דער דער וואָרט מאַכן דערמאָנט מיר ענגליש to make. He makes a good money. און דאָס איז זייער אַ טאָג-טעגלעכע פֿאָרם פֿון רעדן אויף ייִדיש, וואָס מיר וועלן נישט געפֿינען אין ביכער, אין ליטעראַטור, זעט מיר אויס. איר קענט דעם אויסדרוק ער מאַכט גוטע געלט מן הסתּם פֿון אײַער משפּחה. יאָ, יאָ, זיי האָבן זיי גערעדט. דאָס איז אַ גערעדטער ייִדיש, אפֿשר איבערגעזעצט פֿון ענגליש. אַהאַ, okay. כן. Okay. מיר מוזן געדענקען, וואָס מיר האָבן שוין געזאָגט אַ פּאָר מאָל אין אונדזערע לעקציעס, אַז די ענגלישע שפּראַך, זינט ייִדן האָבן עמיגרירט פֿון מיזרח־אייראָפּע בײַם סוף און בײַם אָנהייב פֿון 20סטן יאָרהונדערט, איז די ענגלישע שפּראַך האָט מן הסתּם געהאַט אַ השפּעה, האָט באַאיינפֿלוסט אַפֿילו דעם מאָדערנעם ייִדיש הײַנט צו טאָג. טוב, ורה, אפשר להעלות על ה écran את פרשת נח, איפה שאנחנו? ורה, שומעת? הכל על המסך כבר. הכל על המסך. בסדר, ויש סימן. יש סימן. אז אנחנו אבקש מנחמה לקרוא איפה שהסימן. Oh, before I forget, איך וויל זאָגן אַז Philologos אין Mosaic Magazine, ער איז הלל האַלקין. ער האָט געשריבן וועגן בשורות טובות. כן, איר האָט געלייענט, וואָס ער האָט געשריבן? No, ווײַל מע דאַרף באַצאָלן צו באַקומען די אַרטיקלען אויפֿן קאָמפּיוטער. Okay. אויב עמעצער וועט זײַן אינטערעסירט, וועט ער קענען איבערלייענען. Okay. אָבער גוט, וואָס איר האָט דערמאָנט בשורות טובות, ווײַל דאָס איז אַ expression, אַ פֿאָרם פֿון רעדן, וואָס מיר הערן אין ראַדיאָ דאָ אין ישׂראל די גאַנצע צײַט. No, איך האָב, yeah. יעדער איינער, וואָס רעדט וועגן דעם מצבֿ, the situation, הײַנט צו טאָג אין ישׂראל, ענדיקט זאָגנדיק בשורות טובות. איך האָב געמאַכט אַ שײַכות, וואָס מיר האָבן געלערנט, ניטאָ קיין נײַעס, right? Yeah. מיט yeah, פֿון שלום עליכם. Okay. און דעמאָלט האָט איר געוואָלט פֿאַרשטיין, ווי איז דאָס פֿאַרבונדן מיט בשורות טובות? כן, כן. איר קענט הלל האַלקין? איר קענט הלל? האַלקין. Yeah, הלל האַלקין. Yeah, זײַן נאָמען קען איך, נישט פּערזענלעך. Oh, ווײַל ער וואוינט אין ישׂראל, yeah. כן, ניין, פּערזענלעך נישט, אָבער דעם נאָמען קען איך. Okay, נחמה, המשפט עם הסימן. Okay. ותנח התיבה בחודש השביעי ב-17 יום לחודש על הרי אררט. כן. די איבערזעצונג אויף ייִדיש. און די תּיבֿה האָט גערוט אין זיבעטן חודש, אין זיבעטן טאָג פֿון חודש אויף די בערג פֿון אַראַראַט. יאָ. פֿאַר וואָס האָט די תּיבֿה גערוט? ווײַל די וואַסערן נאָך, ווי איך האָב געמאַכט דעם חשבון, 197 טעג נאָך דעם רעגן, נאָך דעם ווי די וואַסערן זענען געווען אויף דער ערד 40 טעג, און דערנאָך, פֿון רעגן, און דערנאָך זענען זיי געבליבן, ווי ס'שטייט אין פּרשת נח, 150 טעג. האבן זיי אנגעהויבן אוועקגיין פון דער ערד, און ווי מיר האבן געלייענט די פארגאנגענע וואך, ווען די וואסערן זענען געווען אויף דער ערד, זענען זיי געווען ניט סתם אויף דער ערד, נאר דער מבול איז געווען אזוי גרויס, אז די וואסערן אויף דער ערד האבן פארדעקט די הויכע שפיצן פון די בערג. כן, צריך לזכור את זה. דער מבול איז געווען אזא גרויסער, אז אפילו די הויכע שפיצן פון די בערג האט מען נישט געקענט זען, ווייל די וואסערן האבן פארפולט די ערד און געווען הויך הויך איבער די בערג, איבער די שפיצן. כן? אבער נאר ווען די וואסערן פון מבול נאך 197 טעג ווי איך האב געמאכט דעם חשבון, נאך דעם רעגן, נאך די 40 טעג און נאך די 150 טעג זענען צוריק נישט געווארן, איז די תיבה ותנח, די תיבה האט זיך אוועקגעשטעלט אדער גערוט אויף איינעם פון די בערג, דעם בארג אררט. און דאס ווארט אויף העברעאיש ותנח. ותנח ונחה. Oh, sorry. און זי האט גערוט. ותנח. ותנח זה צורה בתנ"ך של להגיד זמן עבר, ותנח והיא נחה, און זי האט גערוט. ווי אזוי לייענט איבער נאכאמאל די איבערזעצונג אויף אידיש? No, איך האב געוואלט זאגן אז נח'ס נאמען, דער נאמען נח קומט פון ותנח, יא? ותנח, יא. מנוחה, נכון. כן, כן. דאס איז פון מנוחה של לנוח. די אינטערעסאנטע פראגע איז, צו שטייט אין תנ"ך, און איך געדענק נישט, אויב עס שטייט אין תנ"ך, פון וואנען קומט דער נאמען נח? כן? איך געדענק נישט אויב ס'שטייט אין תנ"ך, אבער מיר קענען פרואוון פרעגן אין גוגל מקור השם נח. כן? שום נון חית. אולי ורה וגם נחמה וגם דניאל יכולים לשאול את גוגל לכתוב מקור השם נח. אולי נקבל תשובה. מוכנים לנסות? ורה? נחמה? כן, אני מנסה. טוב. גם דניאל יכול, גם נחמה. וורה יכולה גם לשאול את זה ברוסית. ברגע שנחמה הזכירה לנו שוותנח ונוח קשורים, כדאי לבדוק את זה, להקדיש דקה או שתיים. דווקא מצאתי בעברית משהו. בבקשה, נשמע. המקור לשם נוח הוא בספר בראשית בתנ"ך. איזה פסוק? רגע, שם הוא מופיע בפרשה השנייה כמי שמקים תיבת עץ גדולה כדי, טוב, אנחנו יודעים את לא, זה. תמשיכי, תמשיכי לקרוא, אולי בסוף אומרים. כדי להציל מהמבול. כן. הפירוש מילולי של השם נוח הוא אדם רגוע, נינוח. נינוח. נינוח, very quiet. כן, גם מצאתי not nervous. כן, תמשיכי. המשמעות של השם אטימולוגית, זה מה שוורה אומרת, זה רגוע או משהו כזה, נכון. יפה. תמשיכי ורה, יש עוד? שליף, משהו כזה. איך? לא. שין למד יוד וו. שלו, משלווה. שלו. שלו, כן. למה יש שם יוד? כי כנראה בכתיב בעברית ככה כותבים שלו, מלשון שלווה. הבנתי. כי אם לא שמים יוד, אז אנחנו נקרא שלא. חייבים לשים את היוד כדי לדעת שזה קשור לשורש שלווה. כן. הלאה, מה עוד כתוב זהו, שם? זהו, זהו. יופי. אז הנה יש לנו קצת אטימולוגיה, ונמשיך. נחמה, okay. המשפט הבא בעברית ותרגום ליידיש. רגע, עוד לא סיימנו. אוקיי, אז תמשיך. Oh, איך האָב דאָס געלייענט, יאָ? אוקיי. Yeah. אוקיי. והמים היו הלוך וחסור עד החודש העשירי. רגע, רגע, הלוך ומה? הלוך וחסור. וחסור. אוקיי, המים היו הלוך וחסור. און די וואַסערן, איך התרגום? Just a minute. און די וואַסערן האָבן געהאַלטן אין איין געמינערט ווערן. עד פה. און די וואַסערן האָבן געהאַלט הלוך וחסור, התרגום ביידיש, אין איין געמינערט ווערן. אין איין, הפירוש, ראינו את זה בשבוע שעבר, כל הזמן, געמינערט ווערן. מינערן זה להיות חסר. מינערן זה לעשות פחות ופחות. איך קוראים לילד מתחת לגיל הבגרות ביידיש? אפילו לילד מתחת לגיל 9, ביידיש אומרים לו אַ מינדעריעריקער, אחד שיש לו מעט שנים, כן? האַלטן אין איין געמינערט ווערן, והמים אין איין כל הזמן הלוך וחסור. הם הולכים ונעשים חסרים, פחות ופחות, כן? מובן? כן, מיר yeah, מיר האָבן געהאַט אַ וואָרט אויף ייִדיש, ווען די וואַסערן האָבן געגאַנגען הויך און אַ סך. געמערט. געמערט. געמערט, נעשו מער ומער, יותר ויותר. וההפך, געמינערט. נעשו פחות ופחות. מערן זיך אָדער מינערן זיך. מערן זיך להיות יותר ויותר, מינערן זיך להיות פחות ופחות. און פֿאַר וואָס איז געשריבן געמינערט מיט גע? דאָס איז אַ... רגע, פֿאַר וואָס איז געשריבן געמינערט? כן? זה past. שאלת שאלה, אני עונה. געמינערט, הגע זה פרטיציפ זמן עבר. כשרוצים לדבר על זמן עבר, למשל, איך האָב געלט. בזמן עבר, איך האָב געהאַט געלט. כן? איך שרײַב אַ בריוו. בזמן עבר, איך האָב געשריבן אַ בריוו. התוספת של גע, זה מה שאנחנו קוראים בדקדוק פרטיציפ של זמן עבר. מילית ג' עין, מילה קטנה שמראה לנו שהפועל הוא בזמן עבר. געמינערט ווערן נעשו מעט, פחות ופחות. האם, האם עניתי נחמה? כן, כן, און פֿאַר וואָס רגע, רגע, רגע. ורה ודניאל, זה ברור? כן, כן, ברור. כן, ברור. אַ דאַנק. וניתן עוד דוגמה שיהיה ברור עד מאוד. איך אנחנו אומרים, אני נתתי לו מכות, איך האָב אים געשלאָגן, זמן עבר. שלאָגן זה להכות, אבל בעבר געשלאָגן. אוקיי. נחמה. און פֿאַר וואָס איז נישט קיין זיך דאָ, זיך געמינערט. איך כתוב בתרגום? און די וואַסערן האָבן געהאַלטן אין איין געמינערט ווערן. יפה. לא כתוב זיך, כי קודם יש לנו די וואַסערן האָבן געהאַלטן. מה זה האָבן געהאַלטן? They were האַלטן אין איין. זאת אומרת, כל הזמן המים נעשו פחות ופחות. זיך זה בדרך כלל על בן אדם. מים אין לו זיך. זיך זה רפלקסיבי בפעולות בני אדם. למשל, איך האָב זיך געלאָזט אין וועג. התחלתי ללכת לדרך. הזיך שייך עצמו, בעצמו, זה לגבי בני אדם. אוקיי, שאלה טובה, ואני מקווה שהתשובה שלי הייתה טובה. אוקיי, אַ שיינעם דאַנק. כן, תמשיכי עם התרגום ביידיש של אותו פסוק. אוקיי. געהאַלטן אין איין. געמינערט ווערן ביזן צענטן חודש. ביזן צענטן חודש. אז קראנו קודם, כן, שהמים התחילו לסגת בחודש השביעי, ובמשך כשלושה חודשים היה התהליך של נסיגת המים. הם לא נסוגו פתאום, אלא געהאַלטן אין איין געמינערט, כל הזמן נעשו פחות ופחות במשך כשלושה חודשים. נחמה, ההמשך, פסוק הבא. אוקיי, קען מען צוריק אויף עברית? בבקשה. לא צריך לבקש, זאת השיטה שאת ביקשת ללכת בה, ואני הסכמתי, כן. לא, איך פֿרעג ורה, ווײַל זי גייט אַהין און צוריק צווישן יהואש און... כן, אז תגידי ורה, כדי שנדע למי את מדברת. אוקיי. כן. איזה פסוק? פֿינף, יא. אוקיי. והמים היו הלוך וחסור עד החודש העשירי, בעשירי באחד לחודש נראו ראשי ההרים. ראשי או ראשי? ראשי. יש א' קמץ בעברית? עס איז נישט גאָרנישט מיטן א'. עס איז דאָ א'? יא, יא, אָבער... אבל אין ניקוד, ראשי ההרים. כן. ואז כשהמים כולם נסוגו, זײַנען אַוועק צוריק און נישט געוואָרן, נראו ראשי ההרים. האָט מען סוף סוף געקענט זען די שפּיצן פֿון די בערג. כן? וואָס פֿריִער זײַנען די שפּיצן געווען פֿאַרדעקט מיט וואַסער. תמשיכי נחמה. אין צענטן חודש, אין ערשטן טאָג פֿון חודש, האָבן זיך באַוויזן די שפּיצן פֿון די בערג. התרגום ברור מאוד. המשפט הבא. אוקיי, דאָ איז געשריבן זיך, יאָ? האָבן זיך געוויזן אויף ייִדיש. איר האָט געזאָגט נכון, אני מבין מה שאת רוצה לשאול ואני אנסה להבין, לענות לך. אני אמרתי שזיך בדרך כלל, אני מוסיף את המילה בדרך כלל, זיך כשמדברים בבני אדם, ונחמה שואלת פה, כאשר הפסוק אומר שהאָבן זיך באַוויזן, נראו, הופיעו, די שפּיצן פֿון די בערג, הופיעו השפיצים של הערים, פה לא מדברים על בני אדם, פה מדברים על השפיץ, על השפיצים של הערים. אז נחמה שואלת, הנה יש לנו כאן דוגמה, לא מדברים על בני אדם, מדברים על הרים, שהשפיצים הופיעו וכתוב האָבן זיך באַוויזן. זאת אומרת, יש זיך באַוויזן צורה פסיבית, נראו השפיצים של הערים, לא מדובר על בני אדם, ומשתמשים במילה זיך. ואז נחמה שואלת, פרופסור שיינטוך, יש לנו כאן דוגמה של השימוש ברפלקסיבי זיך, כשלא מדברים על בני אדם, אלא על הרים. אז נחמה צודקת, ואני מתקן קצת את התשובה שלי, בדרך כלל, כשמדברים על בני אדם משתמשים בזיך, אבל כמו במקרה כאן, כשרוצים באופן פסיבי להראות שהשפיצים הופיעו, האָבן זיך באַוויזן, השפיצים הופיעו, כן? משתמשים גם בזיך כשלא מדובר בבני אדם. אתן עוד דוגמאות כדי לענות לנחמה שהיא צודקת, שזיך, אמנם כמו שאני אמרתי, קשור בעיקר לבני אדם, למשל, מײַן טאַטע האָט זיך אויפֿגעוועקט. האבא שלי התעורר מהשינה, אבל אפשר להשתמש, אני מתקן את עצמי ולהגיד, גם כאשר יש מצב של פסיביות ולא מדבר, לא מדברים רק על בני אדם. כמו שיש לנו כאן בפרשת נוח, די שפּיצן פֿון די בערג האָבן זיך באַוויזן. השפיצים של הערים הופיעו. כן? תמשיכי נחמה. אוקיי. כן. או, אפשר, ורה, yeah, אוקיי. ויהי מקץ 40 יום ויפתח נוח את חלון התיבה אשר עשה. אוקיי. דאָ זעען מיר, אַז ווען די תּיבֿה האָט זיך אָפּגעשטעלט, נעצרה, כי כל הזמן התיבה שטה על המים, אבל כאשר המים נסוגו כולם, ונראו, את, וראו ונראו שפיצי הערים, והתיבה נחה, עמדה על הר אררט, מיד לא קרה כלום. התיבה נשארה עומדת עם האנשים והחיות בפנים 40 יום, מקץ 40 יום, ורק אחרי 40 יום שהתיבה עמדה על ההר, ומים של המבול כבר לא היו, רק אז פתח נוח את החלון שהוא עשה. התרגום נחמה של הפסוק בעברית. און עס איז געווען צום סוף פֿון 40 טעג, האָט נח געעפֿנט דעם פֿענצטער פֿון דער תּיבֿה, וואָס ער האָט געמאַכט. אוקיי. אנחנו רואים בכל פרשת נוח כל מיני שלבים מהרגע שהמבול התחיל, קודם 7 ימים של גשם, יומם ולילה, אחר כך 40 ימים שהמים מילאו את האדמה מעל לשפיצי ההרים, אחר כך 150 יום שהמים נשארו והתיבה שטה על פני המים, ואחר כך אחרי שהמים נסוגו כולם וראו את השפיץ של ההרים והתיבה עומדת, נוח לא פתח מיד את החלון, הוא חיכה 40 יום. אז עכשיו יש לי שאלה. מדוע אנחנו מוצאים בפרשת נוח שלושה, ארבעה, חמישה שלבים מהרגע שהמבול מתחיל ועד שנוח פותח חלון בתיבה? מי רוצה להגיד, לענות על השאלה? ורה? ורה, שמעת? כן. לדעתי, המים שהגיעו על ה... מעל ההרים. כן, זה לקח 40 יום שמעל ההרים, אז אחרי, אז לקח 40 יום שהם ירדו ככה שהרים יהיו כאילו על פני... יבשים. כן. ו... אז מדוע, אני שואל, מה אנחנו יכולים על זה שנוח חיכה 40 יום עד שפתח את החלון שהוא עשה? אם זה לוקח 40 יום, שמים... נסוגים. כן. אז כנראה שלוקח גם 40 יום שהם יורדים. כן. נחמה, מה את אומרת? איך פֿאַרשטיי נישט די פֿראַגע, אָבער פֿאַר וואָס איז געדויערט 40 טעג ביז אויב איר פֿאַרשטייט נישט די פֿראַגע, וועל איך פֿרעגן די פֿראַגע, כּדי איר זאָלט פֿאַרשטיין. אויף ייִדיש. איך האָב געזאָגט, אַז במשך דעם מבול האָבן מיר פֿיר אָדער פֿינף עטאַפּן. פֿריִער 7 טעג רעגנט בײַ טאָג און בײַ נאַכט. דערנאָך 40 טעג איז פֿאַראַן, ווערט פֿול די ערד מיט וואַסער. און דערנאך 150 טעג שטייט דאס וואסער און די תיבה פארט אויפן וואסער, און דערנאך ווען דאס וואסער הייבט אן צוריק אוועק גייען אריבער נאך 40 טעג איידער נח עפנט דעם פענסטער וואס ער האט געמאכט. איז מיין פראגע איז געווען, פארוואס לייענען מיר אין פרשת נח וועגן אזויפיל עטאפן, און פארוואס האט נח געווארט 40 טעג נאכדעם ווי די וואסערן זענען אוועק? נחמה. אזוי האט גאט געוואלט. ווער האט געוואלט? א ווילן איז א ווילן פון א מענטש. אויב די ווערטער זענען די ווערטער פון גאט און אז אזוי האט פאסירט. דאס הייסט, דאס וואס נחמה זאגט איז, אז אט די פיר אדער פינף עטאפן זענען געווען לויטן ווילן פון גאט. עס איז עס איז נישט געווען פון די ווילן פון נח. זה מה שנחמה אומרת, רק רגע, ענית, אני שואל את דניאל, מה אתה חושב על זה, דניאל? דניאל? האם דניאל שומע אותנו? כן, כן, כן. ספציפי ה-40 יום אני לא יודע, אבל יש כמובן משמעות, אבל נדמה לי שהתהליך הזה זה תהליך שמתחיל מהמבול וצריך זמן כשהמצב חוזר על עצמו, וזה חלק מהרעיון של פרשת נח, שזה לא כמו נס, למשל כמו דניאל, זאת לא השאלה שלי, השאלה שלי היא, כן. נחמה אומרת שהשלבים האלה, האטאפים האלה, ארבע, חמישה שלבים, זה רצונו של אלוהים ולא רצונו של נח. מה אתה אומר על זה? נכון, זה מה שאני אומר, אני חושב מה אתה אומר? שהאטאפים האלה זה מפני שאלוהים רצה ככה? ככה אני חושב, לעומת הנס של ים סוף למשל, שזה בבת אחת, זה תהליך שמבקש זמן, ויש בזה משמעות, כמובן, אני לא יכול לפרט את זה בשני מילים, אבל נדמה לי שיש משמעות בזה. אם אני מבין מה שאתה אומר, אתה מסכים עם נחמה ש-40 היום האחרונים שנוח חיכה לפני שהוא פתח את החלון, זה רצונו של אלוהים, כמו שנחמה אומר. ורה, מה את אומרת? ורה? הכל יכול להיות, אני פשוט מחשיבה לוגית עניתי שאם לקח 40 יום לכסות לאלוהים. מה זה לאלוהים? אני לא מבין מה זה. אם בתוך 40 יום אלוהים... המבול מכסה, כן. המבול. כן. טוב, אלוהים עשה ככה שמבול חסה את ההרים. כיסה את שפיצי ההרים, כן. כן, בתוך 40 יום, אז כנראה שהוא, אולי הוא החליט שגם 40 יום מים צריכים לרדת. אוקיי, לי מפריעה המילה אולי, מפני שכדי שאנחנו נתייחס... אני לא יודעת מה הוא החליט, או זה סתם... אוקיי, אני עונה עכשיו על כל מה שאמרתי. רגע, גם אמי פה, אולי גם היא רוצה להגיד לנו. שלום אמי, אני לא ידעתי שהגעת. האם אמי שמעה את הדיון שלנו עכשיו, או רק עכשיו הגיעה? אמי? אמי? אנחנו לא שומעים את אמי. זי איז ניט, oh, Amy, I... Oh, Am I here? כן, כן, No? כן, Oh, כן. לא שמעתי את הדיון, רק עכשיו הגעתי. אוקיי, אז אם לא שמעת את הדיון, ורה לא יכולה לבקש ממך להשתתף, תמשיכי להקשיב. אז בדיון שלנו, אני אומר, כל יתר חברי קבוצת הלימוד מדברים על רצונו של אלוהים, או כמו שוורה אומרת באופן לוגי, אם לקח 40 יום למלא את האדמה, את הארץ במים עד כדי שכוסו, היו מכוסים שפיצי הערים, אומרת ורה, זה לוגי שנוח חיכה 40 יום עד שהמים נסוגו, עד שהמים הלכו. אבל לא זה הדיון. הדיון שאתם אומרים, שזה היה רצונו של אלוהים לחכות פעם שנייה 40 יום, כדי שהמים ילכו, ורק אז נוח פתח את החלון. אבל לא כתוב בפרשת נוח, מדוע נוח פתח את החלון אחרי 40 יום שהמים נסוגו. ואנחנו לא יכולים להסביר את הטקסט על ידי דברים שלא כתובים בטקסט. בטקסט לא כתוב שזה היה רצון אלוהים. ולכן שאלתי, מדוע כתוב שאחרי 40 יום בפעם השנייה נוח פתח את החלון. פה לאלוהים, לפי הטקסט, אין שום קשר לטקסט. אבער דעם טעקסט doesn't explain. עס איז היה, דאָס איז געווען, עס איז נישט... וואָס איז געווען. המילה דאָס לא אומרת לי על מה את מדברת. אז עס איז געדויערט, געדויערט, פערציק טעג, ביז נוח... דער מבול האָט געדויערט פערציק טעג, כן. ביז נוח האָט געעפנט דעם פענצטער. אז... איין מאָמענט, איין מאָמענט, ניין, דער מבול האָט געדויערט פערציק טעג און דערנאָך זײַנען די וואַסערן געבליבן 150 טעג, און דערנאָך, ווען די וואַסערן זענען אָפּגעטראָטן, כאשר נסוגו המים נאָך פערציק טעג פעם שנייה, האָט נוח געעפנט. אז מה את רוצה להגיד בזה? איך וויל זאָגן, אַז אַ סך איז געשריבן אָדער געפּלאַפּלען וועגן די ציפערן אין תורה, 40, 7 טעג. עם פרשת נוח. אפילו... אנחנו לא מדברים על התורה בכלל. אנחנו מדברים על המספרה בפרשת נוח. אוקיי, אבל אפילו אין בראשית. You know, אנחנו מדברים על פרשת נוח עכשיו. את לא יכולה להסיק מסקנות לגבי מקומות אחרים. תדברי על פרשת נוח. אוקיי, איך ווייס נישט וועגן פאַר וואָס די באַזונדערע ציפערן, איך קען נישט די קבלה וועגן ציפערן. אבער דאָס איז אַ פאַקט, אנחנו הולכים לפי מה שכתוב, כן. איך ווייס נישט פאַר וואָס עס געדויערט באַזונדער 40 טעג, 150. אבער דאָס איז נישט געווען מיין פראַגע. מיין פראַגע איז, נחמה האט געזאגט אז דאס איז געווען דער ווילן פון גאט. עס שטייט נישט געשריבן אז גאט האט געזאגט נוח'ן עפענען דעם פענסטער. מיין פראגע איז געווען אויב מען קען פארשטיין פון דעם טעקסט, פון דעם וואס איז געשריבן, נישט וועגן דאס וואס איז נישט געשריבן, פארוואס האט נוח געעפנט דעם פענסטער נאך פערציג טעג צום צווייטן מאל? האט ווערא געזאגט אז פון א לאגישן שטאנדפונקט, מבחינה הגיונית, אויב צום ערשטן מאל זענען די וואסערן געבליבן אויף דער ערד פערציג טעג, איז צום צווייטן מאל ווען די וואסערן זענען אוועק פאמעליך, צוביסלעך, לאט לאט, במשך נאך פערציג טעג, האט נוח געעפנט דעם פענסטער. איז די פראגע, וואס לערנען מיר פון דעם טעקסט? פארוואס האט נוח געעפנט דעם פענסטער פון דער תיבה נאכדעם ווי צום צווייטן מאל פערציג טעג זענען די וואסערן אוועק? עס קענען זיין פופציג טעג, הונדערט טעג, איך גיי וועגן דעם וואס עס איז געשריבן, אנחנו לומדים את הטקסט כמו שהוא כתוב. כשאת אומרת עס קענען זיין פופציג, זה לא כתוב, אני אומר מה שכתוב. ואני אומר שוורה אמרה שמבחינה לוגית, כן, אם המים כיסו במשך 40 שנה, 40 יום, אז זה לוגי שאחרי שהם נסוגו 40 יום, נוח פתח את החלון, אבל לא כתוב שאלוהים אמר לו לעשות את זה. אבער איר מיינט אז אפשר נוח האט דאס געטון אליין? איך מיין גארנישט, איך זאג אז עס שטייט געשריבן אז נוח האט דאס געטון אליין. אזוי שטייט געשריבן. אבער פריער האט גאט געזאגט ווי אזוי צו מאכן די תיבה און אבער דאס האט צו טון מיט דער פארם ווי מען דארף מאכן די תיבה. פריער, ווי איר זאגט, האט גאט גערעדט, אבער כדי עפענען דעם פענסטער, אין דער פרשה שטייט נישט געשריבן אז גאט האט געזאגט נוח'ן עפענען דעם פענסטער. איז פארוואס זאלן מיר פארשטיין אז גאט האט אים געזאגט? I am simply going with the text. And Nechama said that God said, but that's not written. That's all I say. It's written that Noach opened. It doesn't say why he opened. So Vera tried to explain that from a logical point of view, when for the second time the waters from the Mabul went away, it is logical to understand that there was a possibility to open the window, and who opens the window? The person who is in charge of the whole תיבה. דניאל, מה אתה אומר? דניאל שומע? כן, אני אומר, בכל זאת זה פרשנות של התורה. לא, זה מה שאני אומר, זה לא פרשנות, זה מה שכתוב. מה כתוב? שמה? כשוורה, כשנחמה אומרת שאלוהים אמר לנוח לפתוח את החלון, זוהי פרשנות. אבל כשכתוב שנוח פתח, זה מה שכתוב בטקסט. לא, בסדר, אבל השאלה הייתה למה 40 יום? אז אני אומר... זה מה שכתוב בטקסט. אוקיי, אבל בסדר, איך להסביר את זה? אני מנסה לברוח מפרשנות. אני מנסה קודם שנבין מה כתוב, ולא איך אנחנו מפרשים מה כתוב. כתוב, ברור מה שכתוב, בסדר. כן. אפשר להגיד משהו? ודאי, ורה. יש לי עוד גרסה. נשמע. פשוט מספר 40 זה כמו פזמון בשיר. כל הזמן... רגע, רגע, לא הבנתי. מספר 40 זה מה? כמו פזמון בשיר. מה זה פזמון? לא A שומע. refrain. A refrain. Like a refrain. In other words, it repeats. It's a motif. Is that what you מוטיף. mean, Vera? זה מילים שחוזרים. חוזרים, אוקיי. כן. תמשיכי, ורה. זהו, יש בואי נגיד בשיר, שרים על משהו, אחר כך יש כמה שורות שחוזרים עליהן. ורה, בסדר, אם אני מבין מה שאת אומרת, ש-40 יום זה מוטיף שחוזר בשיר. כן. תמשיכי. אז אולי גם כן די הגיוני ששוב פעם מופיע פה מספר 40. אוקיי, אם אני מבין מה שאת אומרת, ורה, את מנתחת את פרשת נוח מבחינה ספרותית, כן? אז מבחינה ספרותית, נכון ש-40 זה מוטיב שחוזר בפרשה, כן? אבל ודאי שמה שכולכם בהתחלה אמרתם, שזה היה רצונו של אלוהים שנוח יפתח את החלון, זה לא כתוב, וזהו פירוש שאין לו אחיזה בטקסט. זה כל מה שאני אמרתי. אָבער עס איז געשריבן אַז נח איש צדיק, אז... אז מה? אויב ער איז איש צדיק, ער האָט געוווּסט, אַוודאי, איש צדיק, צו עפֿענען דעם פֿענצטער. רגע, מה הקשר בין זה שנוח איש צדיק בפסוקים קודמים לזה שהוא יודע שהוא צריך לפתוח את החלון? זה, את מקשרת פה שני דברים שאין להם שום אחיזה בטקסט. זוהי פרשנות שלך. זה בסדר, את יכולה, אנחנו יכולים כל אחד לפרש, אבל אנחנו בשלב הרבה יותר קודם מנסים להבין את הטקסט. טוב. איך פֿאַרשטיי נישט די פֿראַגע. איר פֿרעגט וועגן די טעג אָדער אויב נוח האָט געטאָן דאָס אַליין צו איך עפֿענען? רעאַגיר אויף דאָס וואָס נחמה האָט בײַם אָנהייב געזאָגט, און איר האָט געזאָגט, אויב איך געדענק, אַז דאָס איז געווען דער ווילן פֿון גאָט, אַז 40 טעג צום צווייטן מאָל זאָל נוח עפֿענען דעם פֿענצטער. אָבער וועגן דעם איז גאָרנישט געשריבן אין טעקסט, זה הכול. טוב, ממשיכים? נחמה, הפסוק הבא. וישלח את העורב, ויצא יצור ושוב עד יבושת המים מעל הארץ. התרגום ביידיש. און ער האָט אַרויסגעשיקט דעם ראָב, און ראָב, און ער איז אַרויס הין און צוריק, ביז דאָס וואַסער איז אָפּגעטרינקט, אָפּגעטריקנט. אָפּגעטריקנט, okay. געוואָרן טרוקן, כן. געוואָרן טרוקן, yeah, the קוף נון טית is hard to, okay. געוואָרן פֿון דעם געזיכט פֿון דער ערד. כן. האם כל המילים ברורות בתרגום ליידיש? מה זה רוב? A dove? A, no. A what? A what? עורב. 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 נכון. A raven? Raven? Raven, right. Like Edgar Allan Poe, raven. אוקיי. כל יתר המילים ברורות? Can I see the Hebrew again? I just want to see something. Sorry, Okay. Vera. אוקיי, just תקראי עוד פעם את כל no. הפסוק בעברית. Oh, okay. וישלח את העורב. Okay, I just wanted to see if Noach's name was there. It doesn't say Noach, but it's understood. Okay. כן, כי מי שפתח את החלון, איז געווען נח, okay. כן. הוא ראש המשפחה ומי שאחראי על כולם. It doesn't, there's no noun in the Hebrew. Like who is doing, can I see, sorry, can I see the Hebrew again? אוקיי. אבל את צריכה לקרוא את זה ביחד עם הפסוקים הקודמים. מי פתח את החלון? כתוב נוח? No, וישלח את העורב. לא, לפני, פסוק קודם. No, oh yeah, so it's פסוק זעקס and פסוק זיין, they're like a continuation. Right, yeah. Exactly. So there is no need to say again Noach. The התנ"ך, the Tanakh has a very succinct style. And as I said, if you don't need to repeat a name because it understood that you are speaking about Noach, you don't repeat it. Okay. It's like a semicolon in English. Right. It's like a semicolon because in the division by versicles in the Tanakh, to divide the text of the Tanakh into versicles, as far as I know, is a late form of giving it a form of a text. Because it seems that in ancient times, the person who read the Tanakh understood based on the content where to stop, where you have to put a comma, and where you have to put a stop. There was no division in versicles. It was, I would say, a more, in quotation marks, primitive way, because punctuation, it seems, was not in existence, and you understood it from the context. It's like reading James Joyce. He writes without any punctuation marks. Yes, he has no But I commas, mean, no. Right. you either can read it continuously without any pauses, or you can read it knowing where to pause. So you have in the modern James Joyce is a good example of a way to write the Tanakh without divisions in versicles. I am not a specialist on Tanakh, but I think that everyone who is interested will find in the history of the text of the Tanakh that in the beginning there were no versicles. Okay. And no טעמים, right? And no טעמים. I guess that it's right. Yeah. I am thinking while we are speaking about that, who wrote about the history of the text of the Tanakh, of the primary text of the Tanakh. But since I said that I am not a specialist about that, at this moment, I cannot say, but I am sure that there are researchers who addressed the problem, what happened with the punctuation and with the divisions of the different פרשות in the Tanakh. We have not time enough now to go and look after that, but if someone of our group will find something about that, it will be interesting to know. עוד משפט, נחמה. רגע, all the, כל המילים של מה שקראת בתרגום ביידיש האחרון, מובן לכולכם? לאָמיר קוקן אויף די ייִדיש. לאָמיר איבערלייענען נאָך אַ מאָל די ייִדישע איבערזעצונג פֿון דעם פּסוק. כן. Okay. און ער האָט, oh, did I, I don't know if I read it. Did I read it? Oh, און ער, oh, I did read it, but I don't think we really looked at it. און ער האָט אַרויסגעשיקט דעם ראָב און ער איז אַרויס הין און צוריק, ביז דאָס וואַסער איז אָפּגעטריקנט. אָפּגעטריקנט. Oh my God, I can't say those letters. Okay. טריקנט, טריקנט, געוואָרן פֿון דעם געזיכט פֿון דער ערד. אוקיי. עס איז אינטערעסאַנט, אַן ערד האָט אַ געזיכט, יאָ? ניין, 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 נחמה, אנחנו אמרנו שגעזיכט פֿון דער ערד זה מעל פני הארץ. המילה פנים זה לא רק על בני אדם, אלא the surface of the earth. אוקיי. בפסוקים קודמים המילה געזיכט מתורגמת גם כפנים וגם כ surface. שהרי הפנים של בן אדם זה כמו ה surface. דאָס איז אַ קאָמפּלימענט, ווען מען זאָגט געזיכט פֿון אַ מענטש? דאָס איז פֿײַן ניין, דאָס איז נישט קיין קאָמפּלימענט, דאָס איז Oh, okay. דאָס איז אַן אַנדער וואָרט פֿאַר פּנים. כן? אין ייִדיש, אין אַלט־ייִדיש, כן? האָט מען נישט געזאָגט פּנים, האָט מען געזאָגט געזיכט. זה פשוט המילה פנים. אוקיי. כן? דאָס איז מסתּמא אַ דײַטשע וואָרט, יאָ? כן, אָבער עס איז נישט קיין דײַטש, דאָס קומט פֿון דעם וואָרט זען. Oh. מה שרואים, את הפנים רואים. כן, okay. דיברנו על זה לפני כמה פגישות, כן? ו... כן. האם יש עוד מילים בתרגום שקראת ביידיש שצריכים הסבר? עס איז געשריבן הין און צוריק אויף עבֿרית. איך פֿאַרגעס, הין און צוריק. תחפשי בפסוק, העורב, דער ראָב, איז אַרויס און געקומען צוריק צו דער תּיבֿה. איך כתוב בעברית? או, ויצא יצוא ושוב, אוקיי. יצוא ושוב, הין און צוריק. אוקיי. זה טוב מאוד, נחמה, שאת מחפשת איך זה בעברית, כדי לדעת אם הין און צוריק זה תרגום חסכוני ומדויק. יצוא ושוב. איז מײַן פֿראַגע איז, פֿאַר וואָס מיינט איר? למה אתם חושבים, אַז דער ראָב, העורב, איז אַרויס און געקומען צוריק. דניאל. לא הבנתי את השאלה, סליחה. אני שאלתי למה כתוב יצא ושוב, שהעורב יצא מן התיבה, אבל גם חזר אל התיבה. עכשיו אתה מבין את השאלה? כן. זה התהליך שמבחינתי באותה הרעיון של 40 יום וזה וזה, שזה... לא הבנתי את התשובה, למה אתה אומר? מבחינתי המשמעות זה התהליך, שזה מתחיל ונגמר אחרי 40 יום, וזה הסימן שזה נגמר כאשר העורב חוזר. ורה, מה את אומרת? ורה, שומעת? כן, פשוט לדעתי האדמה הייתה כל כך רטובה, עוד מלאת מים, זה היה כמו בוץ. אז... רגע, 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 רגע. השאלה היא אם את נצמדת לטקסט. כתוב שם, אויסגעטריקנט, האדמה נעשתה יבשה. לא. זה לא יכול להיות. כאשר, לא, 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 לא. בואי תסבירי. כתוב שהוא היה, איך זה, אף חזור ושוב, ושוב, עד שאדמה הייתה יבשה. כתוב ככה בפסוק, תצטטי לנו מה שאת אומרת בעברית, מה כתוב בפסוק בעברית. Так, העורב ויצא, ויצאו ושוב עד ש... מה זה? יבושת. יבשת המים מעל הארץ. רגע, רגע, ורה, יש לה, you have a case, אבל תקראי בדיוק מה שכתוב. עד יבשת המים מעל הארץ. יפה מאוד, אז ההסבר שלך מעולה. זאת אומרת, את אומרת שהעורב יצא, ואת אומרת, הוא ראה שעדיין האדמה לא יבשה לגמרי, אז הוא חזר, עד שהכל היה יבש. זה מה שאת אומרת, ורה? כן. מעולה. אימי, את מסכימה? כן. יפה. נחמה? יא, איך האָב אַ ביסל שוועריקייט with the פּראָנאָמען, ווײַל עס איז געשריבן, עס איז געשריבן ער צוויי מאָל. אבל מדברים על העורב. No, I know, but the beginning ער איז וועגן נח, right? און ער האָט אַרויסגעשיקט דעם ראָב, comma, און ער איז אַרויס. So at first... ער איז אַרויס, העורב יצא. ככה ביידיש, כן? זה ברור לפי הקונטקסט, אוקיי. No, I'm just saying that the pronouns So you understood it. אותו ער, נחמה אומרת שאותו ער פעם זה נוח, פעם זה העורב, וזה מבלבל אותה, נכון? Yeah, but then I go back to the Hebrew and it doesn't, right. There's no pronouns either. אוקיי, אבל עכשיו את הבנת. כן, כן. מצוין, מצוין. עוד משהו בתרגום ליידיש שאתם רוצים לשאול או להגיד? אז הין און צוריק זה בסדר גמור, כן? יצא ושוב, זה מדויק התרגום. יש עוד איזה... כן. הין און צוריק איז זייער יידישלעך. נכון, נכון, נכון מאוד. וגם מאוד תמציתי, מאוד חסכוני, כן. און קען מען שרײַבן אַהין און צוריק? לא, למה? לא? או. רגע, למה? כי אַהין און צוריק, you think when you say אַהין און צוריק about something moving in a direction. But הין און צוריק by himself means back and forth, without emotion, without moving. It's more exact when we have the versicle in Hebrew to say הין און צוריק and not אַהין און צוריק. I didn't understand. If the raven is going there and back, there has to be movement, right? No, no, because it's written in Hebrew, כן? תקראי בעברית מה אומרים על ה raven. ויצא יצא. ויצא. כתוב כבר שהוא יצא. אז בגלל שזה זה נוסח חסכוני, אתה לא אומר פעמיים לשם, ויצא זה ברור שהוא יצא מהתיבה, ואז את לא יכולה להגיד אַהין און צוריק. I don't understand, I'm sorry. Maybe it's the Hebrew that I don't understand. No, no. ויצא, כתוב שה raven יצא, נכון? כן. And then you cannot translate אַהין. It's understandable that אם הוא יצא, he went out of the תיבה. So there's no need to say in Yiddish אַהין, to there. Oh, you mean כן? You mean there, it's more like there and back. No, not here and there, but there and back. Right. Right. המשפט הבא. יש לנו עוד איזה... Maybe somebody else would like to read. כן. Someone else. האם, אני תמיד שואל, כן? דניאל, אם אתה לא חייב, אבל האם אתה רוצה לקרוא? לא, אני, יש רעש אצלי בבית, אז... לא הבנתי. אני אומר שיש רעש בבית שלי, אז זה קשה. אוקיי. ורה, בבקשה. המשפט הבא. וישלח את היונה מאיתו לראות הקלו הקלו המים מן הארץ. הקלו המים מעל פני האדמה. אוקיי. תשימו לב, כן? קודם נוח שולח עורב, אחר כך, אחרי שהעורב יצא וחזר, נוח שולח יונה. אני אישית בטוח שהפרשנים מדברים על זה. מדוע קודם שלח נוח עורב, ומדוע כשהעורב חזר הוא שלח יונה. אבל אינני זוכר אם רש"י כתב על זה. יש לכם, יש למישהו מכם את רש"י שמפרש את המילים האלה? ורה, יש לך? לא, אולי דניאל פשוט קרא ויודע? דניאל, יש לך? אני מנסה לחפש, אבל זה ייקח כמה תנסה דקות. לחפש. אימי, את רואה את ה... לא. לא. אוקיי. אבל זוהי ש... כן? קומענדיקע וואָך, איך קען דאָס אפשר אז תרשמי לך. אוקיי. תרשמי לך לחפש. כן? כי זה, אנחנו יודעים שמכיוון ווײַל דער תנ"ך איז זייער לאַקאָניש, it's very succinct. There is a lot of place to explain things which are not written in the Tanakh. And I would say that a great part of the tradition in Judaism is built on the explanations of things which are not written in the Tanakh. So it can be very. כן? סליחה? אני יכולה להגיד גרסה שלי. בבקשה. אני לא בטוחה, אבל כן. לדעתי פשוט יונה עפה למרחקים הרבה יותר גדולים מעורב. יפה מאוד, ו? אז כדי לדעת האם אדמה התייבשה בשטח יותר גדול, הוא שלח אחר כך יונה. ורה, נהדר מה שאת אומרת. במיוחד אם אנחנו זוכרים, נדמה לי שככה כתוב בהמשך, שהיונה חזרה עם ענף של משהו שצמח בפה, עם ענף בפה. זאת אומרת, היא הביאה עדות שהאדמה כבר מצמיחה דברים, שזה הוכחה שהמקום, הוכחה מדויקת שהמקום לא רק יבש, אלא גם מצמיח צמחים. אם נחמה תמצא בפעם הבאה, אולי זה יהיה קשור גם לזה. אבל הפרשנות של אחד מהפרשנויות, מה אתה אומר, דניאל? אחד מהפרשנויות של התורה, זה הולך קצת בכיוון של מה שוורה אמרה, שזה, אבל זה לא יותר מה שמאפיין את האמונה, לעומת החורף שהיונה מסמל משהו יותר טהור, יותר חיובי, מאשר יותר ביתי. מה? יותר ביתי. אולי גם כן, כן, אבל זה היה התפקיד שלה, כאילו להשלים את המשימה הזאת של נוח, אפשר להגיד ככה. את ה exploration, אוקיי. מהו הקולות האלה שאנחנו שומעים ברקע, כן. כן. טוב. אימי, הפסוק הבא, לפני שאנחנו מסיימים, כאן. כן. Oh, we didn't do the Yiddish, did we? או, סליחה. אז בבקשה, אימי, את היידיש. אוקיי. האָט ער אַרויסגעשיקט פֿון זיך די טויב צו זען, אויב דאָס וואַסער איז אָפּגעפֿאַלן פֿון דעם געזיכט פֿון דער ערד. כן. אָפּגעפֿאַלן. כאן יש לנו נימוק, קצת explanation. כאשר נוח שלח את העורב, הוא לא אמר מדוע הוא שולח. כאן, כאשר נוח שולח את היונה, הוא אומר במפורש, הוא שולח את היונה כדי לראות אם המים נסוגו מפני האדמה. כן? זאת אומרת, לפי מה שקראנו עד עכשיו, העורב היה ניסיון ראשון לבדוק מה קורה. היונה הייתה ההוכחה הסופית שהודות ליונה, בעזרת היונה אפשר לדעת אם המים נסוגו מעל פני האדמה. העורב הלך וחזר. שבוע הבא, ביום חמישי, אנחנו נראה אם יונה עשתה אותו דבר כמו העורב או עשתה משהו אחר. ולדעתי דניאל היה צודק שאמר שבגלל שיונה חוזרת הביתה, כן. היה, אם זה היה כבר יבש וזה, אולי הוא לא היה חוזר לתיבה. ויונה דווקא כן חוזרת. יפה מאוד, יפה מאוד. זה דניאל אמר. כן, לא כן, אני. הודות לדניאל, אנחנו למדים... הסתכלתי בפירושים בתנ"ך. הסתכלת. עכשיו, לא הודות לדניאל אנחנו למדים שהעורב, כן, זה לא היה ברור, כן? למדנו, לפי מה שכתוב, שאם הוא חזר, כנראה סימן שהמצב לא היה יבש סופית. אבל חוץ מזה אומרים שיש 70 פנים לתורה ויש פרשנויות ביסוד וזהו, אז זה בסדר, אבל אחד מהפרשנויות זה זה. טוב, אז זה מה שאנחנו מנסים להבין כמה שיותר צמוד לטקסט עצמו. אנחנו נעצור כאן, ובשבוע הבא נראה מה קורה הלאה, ואיך פרשת נוח מסבירה הלאה את עניין התיבה והמבול. תודה רבה. תודה. ולהתראות ביום חמישי. תודה רבה. Oh, I'm gonna